Pemirsa, Angel kini ado di Poliko. Lah bangkik pulo. Lah bangkik pulo daranakan-anak Angel, pemirsa. Jadi Angel kini ka baraja mambaok oto. Ka baraja mambaok oto jo Ni Reni Unang sayang. Ah, jo oto Ni Reni Unang ya, pemirsa, ndak oto Angel dah. Ka baraja baru, pemirsa. Ah, ikutin terus ya. Andeh, takuik lah Angel, beko tabok pulo urang. Nguja siko lai ndak ado urang deh. Ma ndak mancuri eh dah, apo eh dah, power bank eh dah. Ah, tunjuaklah lu ni. Baco bismillah lu ni. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, gas, eh. Oh, pam, pam. Ko rem. Ini dek metik, ko metik ko otonyo kan? Cik ko kaki gunung. Ko nak main kaki ko. Batu. Ini nak pakai lah. Cek manggas, cek marem. Manggas, marem. Eh, ndak digas, cek, direm, cek, deh. Ndak bitu deh. Ndak bitu deh caro deh. Hah? Digas, cek, kaki, direm, cek, ndak bitu deh. Tu oto manual tu. Oto manual bitu. Jadi memang di gas lah. Cek. Keren lah. Jadi wak dongon instruksi dari guru tercantik Angel. Ah, tu. Gigi, eh. Deh. Ndak bau ne je lah, lah ka mabuak Angel, pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Iyo, tujuan supaya Angel. Sabar, sayang. Kita letakkan HP. HP ini payah sekali. Oke. Ini. Op, op. Kita atur posisinya. Onde, ya Allah, ya Rahman. Deh, baca aku kan ni. Sak pintu lu. Tak nak jangkau dia, Angel. Ndak jangkau dah ni. Baca kok maju ni. Kan nak nangkek barang ko ni. Ko. Oh, oh. Oh, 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 oh. Geser ka muko ni. Iyo, ini geser ka muko, pegang lah. Ko kamu tarik kalau mau geser-geser ni. Jadi istirahat banta. Oke, mainlah. Naik. Turun, Angel. Angel ka belajar oto, ya, bawa jago, main situ ah. Tunggu dulu, sayang. Duduk main istirahat. Cubalah. Bismillahirrahmanirrahim. Deh, ngeli roman Angelnya, pemirsa. Deh, menggigil Angel, pemirsa. Saya kembali gigi. Hah? Ya, betul, betul. Ini tempel tu. Iya, nak. Sampiang. Ah. Ndak melakek lai. Ai, ai melakek. Meh. Ndak kojok-kojok tangan aja, pemirsa. Mbak kojok-kojok kayu. Pokok jan masuak gigi lu. Ko tontok gak sakabak ko mambu lo kan deh, baca kan deh. Yo, jak rem, jak rem. Rem tangah tadi. Indak kaki ciek pakainya. Cieknya. Ko mundur. Ko normal. Ko maju. Ah. Dah gas tek, tek. Lapen sajo kaki rem. Allah, Allahu Akbar. Pelan-pelan, jan digas gadang je. Oh, jadi ko memang ndak ditokan, gas tadi memang jalan je dia ni? Yo, kalau metik waktu itu. Oh. Ah, jak gas tek, tek. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Gas tek, tek. Oh, ndek, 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 ndek. Sikit, sikit, rasa-rasai. Rasa-rasai, belum terasa. Dek, ni raja jan situ lah ni, ko ni, dek Angel beko ni. Geser aja situ, nak. Ngelok apa kan ni? Ah, sorry. Oh. Ulang elok kah? Kiri, kanan. Eh, beko lah itu ni. Ah, ah, ah. Kau nak? Itu dek kelok senek jo cakonyo. Dek, kau ni urang baru kereta beko ni. Ah, lah, lapang mah tu lah. Sementara Angel mau sorang ni lah. Inyo jalan aja sorang be. Tabuk. Jalan gas aja. Dek, sobo lalu ni, nak mau cek-cek dia pun ni dah kaso-kaso dulu mah di magas eh. Anjir, kau jadi pembalap tu. Ni, bisuak lah, Dew ni raja ni beko tabitun dek Angel kitu beko ni, ah. Manya ka, bitu. Iyo, agak lah belok ka ma Angel. Dew ni raja, sayang raja ni. Ni laki mula memanah. Pokoknyo samo kidua. Ih, samo kidua. Ah, belok, belok lagi, belok lagi. Oh, bitu. Ah, ka kiri, kiri belok, ka kanan, ka kanan belok. Sampai ma kayak puto dik belok je itu kan ni. Kun tu nado Angel tokan gas lah kan pemirsa. Masih maraso-rason baru. Nak tabok pulo nak urang dah Angel bako. Ha. Punyo jalan, ah, olah ke. Ah, lurian, lurian. Lurian. Ah. Sampai malu kan ni. Pakailah feeling Angel. Cako lah lu. Ah, pakailah feeling. Kau bisa lah belok kanan. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, sangenek. Eh, tu ancak. Onde anak urang re, ya. Belok tu lagi persen so. Iyo, sabarlah ni sayang. Yang pertamo ko gas-gas rem-rem so lah. Iyo. Pokok kaki ya lah mulai raso-raso kan. Iyo, pokok eh Angel marason, marason di ma. Puto-puto aja lu pemirsa. Angel nak oto. Mudah-mudahan ndak mabuk je sudah. Oi, lah mulai manggas eh. Angel lah mulai manggas. Pacik ko cari takuik wak. Oh, rem. Rem dulu. Aja, Mas, ja. Enggak, enggak. Oi, enggak, enggak. Ah, oke, guru turun lai. Ade, tabuk sorang di Angel beko ni sayang. Benda malah pandai marem tu. Ah. Allahu Akbar. Rem tu rasa-rasanya indak, inyo, iko kan ni, abih ko ndak tahu dah di ma posisi luruih kan. Samo jo ndak, nyo rasai lah awak kalau maluruihan tu luruihan. Ah. Beko takelok ko tacampak Angel beko ni. Jangan kau cakap. Apa selesai lah. Gas. Ah, maniak gigi leh. Ndak ado pakai-pakai gigi deh, dua jo maju mundur, maju mundur. Oh, gitu. Jadi kalau yang kini ya? Metik tu, engkau untuk di penakian tu, tu serap. Elok. Ah, kalau kau tabuk, elok. Drrrr. Lurus. Ah, dede. Bismillahirrahmanirrahim. Onde ni. Onde ya Allah ya Rahman. Onde ya Allah ya Rahman. Onde ya Allah ya Rahman. Deh, iko le otomatik kan ni. Angel rencana ka barajo mambaok Honda L300. Eh, oto L300. Ndak pulo tangguang-tangguang pajo kampuang. Ndak barajo. Oh, tengah-tengah. Ha, kan misalnya tu. Iyo. Dicaliak dulu magak-agak anene di ma ke po iye. Ha, bitu ni ha. Itu tu kanan, itu kiri. Terus deh awak leh. Ah, ni lalok leh yo. Ndeh. Muko tarajuk ni. Apo? Ya kan? Awas, awas, awas. Ah, rem, lampu anti apo, rem? Ah, stek, stek. Terus kena, kena, kena. Angel belajar nanti kena. Bisa om tu main panah. Oh, jatuh. Ayolah. Maju lah, jangan nanti kena, takut Angel. Ah, yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Cubo uluri, uluri, Bok. Lurus, lurus, lurus. Ah, ah. Kan taraso kalau uluri, ikon lah lurus nyo. Guru takuik tapasuak pacik. Ah, pijak rem. Suah-suah pijak rem sikit-sikit. Hei! Cek, hei, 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 ko tokan rem, gas. Nah, nyo harus sabar-sabar, pemirsa. Eh, onde, onde, jadi ikut Leni. Ko bayia utang, ko turun ni ah. Itulah kecek, kan? Oh. Kan anak-anak, aha. Pokoknyo kalau ka mau giginyo, pijak rem. Rem di tangah, yang di tangah mah rem, dah pijak rem. Nah. Baru kalau ndak pijak rem, ndak mau jalan. Ah. Awas, Ja! Aku klakson. Ah, kau gigi mundur. Ya, ah, gas. Mundur ni, jan mundur, mundur. Gas lah, step lu dia jalan mundur ni ka turun lah. Anak ni lari ya. Ah, kan lah pandai Angel dulu. Lurus. Ah, rem, lurus, rem. Ah, ni urang tu. Angel. Angel aja bawa oto. Deh, sampai keluar. Oh, lari ni, jan mundur-mundur lah ni. Ah, tapi jangan, maksudnya tadi. Lihat situ, ah, nampak aja. N, D, ah. Eh, batokan iko masuak tu ni. Iyo. Ah, mundur. Mundur. Kalau N? Ni harus pijak rem ya. Kalau ndak namonyo jalan, pijak rem tangah-tangah tu. Oh, lai. Ah, iyo. Kalau N? Kalau N normal tu berhenti kok tu. Ndak, ah, ndak. Ndak. Ah, D. Oh, ndak idup, oh, ndak jalan waktu deh. Ndak, normal tu ndak jalan dah saya. Ah. Ah. Nah. Kode kan mau lah maju kan ni? Lah. Tu gigi duo kan? Gigi duo tu ndak usah pakai-pakai D jo R tu, salah pelajari dulu. Oke. Oke, uni cari antek ni. Oh, oto, oto. Oto, oto rancak kan ni. Deh, ditinggal Angel sorang dek uni re. Ya Allah, ya Rahman, selamatkan ayah hamba, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Nak tumbuang ka ma nyo ko? Main kereta di baliak oto awak, jadi bakarajo apo? Main kereta di sampiang-sampiang Angel, kami ko tabok apo? Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ko alun ado Angel pa bagas-gas lah, pemirsa. Masih belajar. Oh, sedang belajar, eh, jan naka-naka. Baco bismillah. Ko tu jalan sorang, pemirsa. Mancari raso-raso Angel baru. Alun ado pijak gas lah. Raso-raso tu rancak. Hai. Masih memainkan setir. Ha. Masih memainkan setir Angel baru. Up. Manggarik jaga tu. Bismillahirrahmanirrahim. Masih memainkan setir aja, baru, pemirsa. Hehehe. Oh, tabok lo tunggak listrik sampai ko, ah. Fokus. Fokus. Bismillahirrahmanirrahim. Masih menguasai lapangan. Alun bagas-gas leh. Masih meraso-rasokan oto. Payah jo Angel ko, pemirsa. Oto-oto maho. Untuak konti dia, no malamang ko, pemirsa. Santai. Bismillahirrahmanirrahim. Ni Reni Unang sayang selalu memberikan semangat dari luar. Padahal jantuangnyo dompuang-dompuang. Oto ancak nak babawa, pemirsa. Ha. Ha. Masih maraso-raso ni je baru, pemirsa. Ma melo eh. Eh, bari kosong ka mabuk Angel, pemirsa. Iko Angel masih mambok menguasai lapangan. Bismillahirrahmanirrahim. Nompong-nompong ya, pemirsa. Oke. Ndak, di Angel mabuk deh. Lah, deh. Eh, mundur beko bisuak lah. Deh, iyo ndak deh ni. Iko lah N ka? Oh, lah N ni. Deh, beko lah. Angel sabagai tu ko, ado urang ni bawa kan ya. Deh, ndak deh, beko. Mundur panjang, Angel. Ya Allah. Oh ni, sadangkan maju jo baru lah manggigi-gigi eh. Mambang buka oto nak, Ubi. Buka oto. Ah, baliak ka P dulu. Oke. Oh, kan itu. Pijak rem, baliak ka P. Rem. Itu, takan, baliak P. Takan P. Taruih, taruih. Ah, baru bisa buka pintunya, Angel. Oh, begitu. Otomatis. Otomatis. Mano mu ado ni? Dari dalam ya, kini kan? Dari dalam nak ube ni mano kercukia? Ah, ni malu dah. Iko. Alhamdulillah, pemirsa. Tobik poluange Angel deh, pemirsa. Ni lah, Dek, ni lah, Dek. Onde. Naiklah, Dek. Eh lah, nak. Alhamdulillah. Deh. Eh, kode lah balistiknyo ka pemirsa. Ana 5,5 ni. Nilainyo. Nilai 5,5. Uni Reni Unang sayang. Deh, deh, deh. Ha, otomatik ni Angel ka mambawa oto L300 ni Angel. Alhamdulillah, pemirsa. Nopo-nopo jantuang Angel ni mambawa oto ancak ka, pemirsa. Ku takonti beko. Rusak oto Uni Unang sayang beko. Ha, ha. Ande, ande, ande. Situ ka situ jo posisinyo Angel. Yo, lari dulu ni. Lah pandai muto setir, oh, kulum gigi-gigi ko ni, ya. Nde, nde, nde. Yo, sobono gaul ki mambawa oto yo ni. Harus dak timbul lo semangat Angel dah, tak punyo oto sorang, pemirsa. Ande, ande, ande. Jadi, baa ni nilai Angel kini, Uni sayang? Nilainyo untuk sementara 6 lah, 6. 6, 6, 6. Maju aja baru, ya. 6, maju aja baru tu, muto-muto setir. Lah dulu, muto bawa urang beko. Rusak oto ancak Uni beko. Ha, beko. Nak takonti, nak sodang-sodang dek lomang beko. Eh. baraja Angel lai. Alai. Olah dulu ni, mama jo itu lalu. Oh, kalau gigi-gigi Angel mah ni. Ah, bitu ni ah. Alah, pemirsa. Alah, dulu sagitu deh. Itulah banyak pelajaran di Angel namo deh, pemirsa. Mambaok oto deh, lah taraso mambaok oto kan. Nah, lah tontu rem jo gas beko lah. Itulah ya, santiang no deh. Nah, assalamualaikum. Assalamualaikum.